Azul, lɛeslama a Ḥakim, lɛeslama-k. Azul. A ɛemmi Muḥend. Amek? Lɛeslama-k. Allah yesselmek a ɛemmi Muḥend. Ttwehhimeɣ, akini, ttwehhimeɣ, ara k-iniɣ, wellah ara yella uproblème a ɛemmi Muḥend. Deg wacu? Ttwaliɣ les entraîneurs a ɛemmi Muḥend, a ɛemmi Muḥend, bzaf, wellah bzaf. Ttbeddilen aṭas, d ṣṣeḥ. Ah, wah, ttbeddilen aṭas les entraîneurs, tfehmeḍ, les joueurs akkagi, tura les joueurs ur ttafen ara iman-nsen akkagi a ɛemmi Muḥend. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. A ɛemmi Muḥend, bzaf, bzaf. Ttwehhimeɣ nekkini, dɣa deg leɛnaya Rebbi, dɣa d Sṭif nehar lmatch ur tezmir ad tmarki, lbit tezmir ad tmarki. Antiya, dɣa lbit ur tezmir ad tmarki, dɣa yiwen, meqqar yiwen, meqqar yiwen. Yiwen i wudem n Rebbi. I wudem n Rebbi, yiwen i wudem n Rebbi, d ṣṣeḥ, yiwen i wudem n Rebbi, a sidi. Ass lḥedd ad terwi. Qqaren diɣen s teqbaylit, qqaren i ddwa lɛaḍim. Iya, ddwa lɛaḍim. Akken a ɛemmi Muḥend. Akken a ɛemmi Muḥend. Nettraǧu les buts, akka nettraǧu ageffur ad d-iwet. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wellah, ar kif kif. Akken a ɛemmi Muḥend. Subḥan Allah. Oui. Subḥan Allah. Ncallah, ça viendra. Ncallah, ça viendra. Atan yewweḍ-d Ɛmer Ṣwayeḥ akkenni. Ad yili yesɛa zzher, akken d-yewweḍ kan, atan les matchs reportés n ama d le 19 akked le 20. Lmeɛna-s, ad yesɛu lweqt bac ad iheggi iman-is i temlilit i d-itteddun contre Larebɛa. Yesɛa zzher diɣenni contre Larebɛa, d yiwet n terbaɛt melmi kan ur d-tuli, ur tesɛi ara l'expérience. Donc c'est l'occasion ad d-yessken lɛilm-ines. Voilà. Ṣṣeḥ, ira qqaren l'entraîneur-agi, qqaren ad yili s lḥedd-agi s lwaqi. Qqaren-d lɛali, qqaren la discipline, yernu, ncallah, ncallah, d ayen nettmenni, d ayen nettmenni kul ya ɛemmi Muḥend, d ayen nettmenni ɛemmi Muḥend. Ih, ixeddem lxedma, ncallah, meqqar ad xedmen ala lmatch lɛali ass lḥedd, ncallah. Ncallah, ncallah, contre Mnad, déjà. Ih, yak meqqar lbit a sidi, meqqar yiwen, meqqar yiwen. D ṣṣeḥ. Wala d ṣṣeḥ. Meqqar yiwen, meqqar yiwen. Acu qqaren ala problème-agi n win isem-is Lemdiyya, qqaren xedmen les réserves, xedmen les réserves. Akka semneɛt-agi waqil. Wala ma ẓriɣ, d ayen k-id-iniɣ officiellement ur d-yewwiḍ ara kra, mais heddren belli Ililhum-nni ad yili, ad yili tella-d, mačči ur xdimen ara réserve. Akken ruḥen ad xedmen réserve fell-as, ad yili waqila kksen-t, niqal ad d-yekki temlilit, umbeɛd la JSK tejbed-it-id, tekkes-it-id. Teplasi Lɛurfi waqila. Donc ça a évité la réserve. Ur d-ḍrant ara la réserve, ur d-tella ara la réserve. Mer d-tella la réserve, tiyi, amer yurar, ma yella dɣa d ṣṣeḥ, tiyi tezmer ad tettwaxeṭṭi la JSK. Hada ma kan. Voilà. Donc tura lhedra qqaren belli tarbaɛt i d-iruḥ, l'US Chaouia, d tarbaɛt donc amateur, c'est un club amateur. Ma yella c'est un club amateur, imi ara ibeddel, imi ara tfak la saison, amyurar ur yuḥwaǧ ara la libération n club-ines bac ad iruḥ. Amer c'est un professionnel, ilaq ad as-fken la lettre de libération. Netta akken amateur, puisque amateur, donc normalement ad iruḥ tarbaɛt yebɣa ad iruḥ. Axaṭer un amateur ur yettwaxellaṣ ara, ur yesɛi ara leɛqed d terbaɛt, bac ilaq ad irespecti certaines règles. Donc voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, a ɛemmi Muḥend. Voilà, akka i tt-fehmeɣ nekkini, tura ur neẓri ara, zdat ad d-tbin. Ncallah, a ɛemmi Muḥend. De toute façon, ad s-nettmenni akud igerrzen i la JSK, ncallah. Absolument. Ncallah, ad txemmem match lɛali ass lḥedd, ncallah, i tmenna. Ncallah. Bon, ncallah, l'entraîneur-agi ad yaf iman-is akken s lextan, voilà. Akka tettmenni, d ayen tettmenni, a ɛemmi Muḥend. Ba, tanemmirt-ik a Ḥakim. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Barakallahu fik a ɛemmi Muḥend. Merci bien. Beslama. Aya, bqa ɛla xir. Beslama. Beslama. Nesla-d i Ḥakim di Draɛ Lmizan i ɣ-id-issawel. Ula kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal ɣef wayen d-iḍerrun la JSK. Mačči kan pendant l'émission, en dehors de l'émission, melmi tewɛam deg uzal, l'essentiel ad nili akka yid-wen, ad nili d ttawilat-nneɣ, tzemrem ad d-tessiwlem, wa nessiweḍ awal-nwen akken t-id-tewwim, ad t-nessiweḍ ɣer wid nniḍen, ad t-id-teslem pour partager les points de vue. Donc, asawaḍ ɣur-wen, melmi tebɣam, siwlet-d ar 07 72 13 88 88, tessnem tura imahat, numru-yakini yetteddu-d akkit i les pages-nneɣ, i les vidéos-nneɣ, ad d-tinim awal, nekkni ad t-id-nesɛeddi mebla lemzeyya. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi.